hindi ko pa yun natutuwa. Bye-bye! Bye-bye! Oh, bye-bye, Mommy! Mwah! Bye! Mwah! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Marunong. Let's go! Let's go! Ha? Oh, Sleep ka na? 6 months. Sleep 1 ka? and a half pa lang po, no? Sleep ka na? Sweet dreams? Sweet dreams! Say sweet dreams! Alright po. Sweet dreams! Mwah! Bye-bye na, Mami. Gab. Gab. Smile. Let's go! Yan, safe ka dyan. Ayaw. Matakot. Punta mo ang mga fish mo. Yun o. Bye-bye! Mommy has entered. Ay. Marunong siya magtaas ng panga niya. Very good. Busy pa, busy. Ay. Pineapple. Smile naman dyan, Gab. Gab! Gabi! Smile. Wow! Ayaw mag-smile? Okay, Bam. Sorry po. Gusto niya ka. O sige, paba. Ulit. Ano? Parang hindi pa to, ano? Pagising? Hindi ka pagising para sa swing, ha? Happy Father's Day ulit! Kaya lang, wait lang. Wow! Wow! Nagkabalik sa Mukha niya, oh. Smile naman dyan! Smile naman, guys! Gab! Parang pagod ka na. Tingnan mo naka-lean forward. Wow! Ang bigat mo pala. Hagmat! Sabi ang mahal! Na! Ay, very good! Ayay! Basket. Gab! Abo! Exercise talaga! Oh! Yes! Let's go! Wow! Wow! Tao na yun ah. Tawang tao na yun ah.